Komið sæl. Heiðursfélagi IBA, bæjarstjóri, íþróttafólk og aðrir góði gestir. Ég býð ykkur hjartalega velkomin hingað í menningarhúsið Hof. Þá enn eitt viðburðaríka íþróttaárið að baki hér á Akureyri með öllum sínum sigurum, töpum, gleði og sorg. Við Akureyringar getum vel við unað þegar við horfum yfir árið 2022 og skoðum alla þá sigra sem við unnum jafnt í liða sem á einstaklingsgreinum. Voðalega ég stressuð. Okay. Sem fyrr hefur verið afar ánægjulegt að fylgjast með því frábæra og faglega starfi sem unnið innan íþróttafélagana hér í bænum og því þrekvirki sem unnist á undanförnum árum þrátt fyrir heimsfaraldurinn sem við erum þó enn að jafna okkur á. Hann hafði mikil áhrif á okkur öll, hvernig sem á það litið. Vinna íþróttafélagana í bænum hefur verið gríðarlega mikilvæg. Ekki síst í ljósi þess að ástandið hefur því miður leitt af sér brottfall ungmenna úr íþróttum og það okkar hlutverk að lágmarka skaðann í þeim efnum og vonandi endurheimta þá sem helst hafa úr lestinni. Þá hefur afreksíþróttafólkið einnig barist áfram til að koma sér á fullt skrið en það þurfti líka að hægja á sér á tímabili og jafnvel gera breytingar á sínu metnaðarfullu markmiðum. Árið 2022 var því eins og árið áður. Mikil áskorun þar sem fyrstu mánuðirnir einkenndust af takmörkunum og ákveðin óvissa var í gangi. Það var því mikilvægt að við sýndum áfram ábyrgð og samstöðu og fundum lausnir og það óhætt að segja að það hafi komið á daginn. Það að halda uppi starfi íþróttafélags gríðarleg áskorun og kostar ekki aðeins fórnir og útsjónarsemi heldur einnig fullt af peningum. Þess vegna mikilvægt að yfirvöld styðji við bakið á íþróttafélögum í landinu. Íþróttafélögin þurfa svo sannarlega áfram þann mikilvæga stuðning til að halda úti sínu starfi. Enda veit ég að persónulegri reynslu að íþróttir eru besta forvörnin. Íþróttir ekki bara frábær forvörn, þær eru einfaldlega bara lífið hjá sumum. Þær stytta okkur stundir á erfiðum tímum og sem betur fer þá rekur hver stórviðburðurinn annan þessa dagana og má þá helst nefna skemmtilegt heimsmeistaramót í handbolta þar sem strákarnir okkar stóðu sig frábærlega og stuðningsmenn vöktu mikla athygli. Sem fyrr íþróttalíf okkar Akureyringa í miklum blóma. Íþróttalífið í bænum einkennist af gríðarlegri fjölbreytni og innan IBA eru 21 aðildarfélag þar sem stundaðar í kringum 50 íþróttagreinar. Það þess vegna ótrúlega mikill heiður fyrir ykkur sem annaðhvort eru tilnefnd sem íþróttafólk bæjarins eða valin sem afrekshæfni Akureyrarbæjar að vera í þessum sporum og langar mig að óska ykkur enn og aftur innilega til hamingju. Ég get líka sagt ykkur það að það var mitt persónulega markmið á mínum íþróttaferli hérna í gamla daga að komast hingað á svið. En ég sætti mig alveg við að gera það, loksins, haltrandi, eftir íþróttameiðsli sem formaður IBA. Líkt og síðastliðin ár eru sameiningar íþróttafélaga á Akureyri hjá okkur í IBA og fulltrúum Akureyrarbæjar hugleiknar. Enda gengur íþróttastefna bæjarins og IBA meðal annars út á sameiningar félaga og að á Akureyri séu færri, stærri og faglegri íþróttafélög. Sameiningar íþróttafélaga eru langhlaup og þó lítið hafi orðið úr sameiningu enn sem komið þá töluverð vinna í gangi á bakvið tjöldin. En við erum hingað samankomin í dag
til að heiðra íþróttafólk og einstaklinga sem hafa starfað í þágu íþrótta, enda mættu íþróttafélögin sín lítils ef ekki væri fyrir alla þá frábæru sjálfboðaliða sem starfa í kringum félagið sitt. Við munum verðlauna það íþróttafólk sem hefur skarað fram úr í íþróttum á Akureyri árið 2022. Þá má með sanni segja að það sé mikill og stór heiður að vera krýndur íþróttakarl og íþróttakona Akureyrar, enda samkeppnin feikilega hörð. Þá mun Afrekssjóður Akureyrar veita styrki til afreksíþróttaefna, en þar að ræða 200.000 krónur styrk til 10 einstaklinga, 5 af hvoru kyni. Í ár voru sendar inn 36 umsóknir, 21 frá konum og 15 frá körlum. Að lokum verður tilkynnt 5 efstu aðila af hvoru kyni í kjörinu íþróttamann Akureyrar 2022 og sigurvegararnir krýndir. Farið í tengslum við íþróttamenn Akureyrar þannig að stjórn Afrekssjóðsins velur 10 efstu einstaklingana af hvoru kyni úr hópi þeirra sem eru tilnefndir af íþróttafélögum innan IBA og kosið á milli þeirra. Þeir sem hafa kosningarétt eru stjórn og framkvæmdastjóri IBA, fræðslu- og lýðheilsuráð, forstöðumaður íþróttamála hjá Akureyrarbæ, starfsmaður í ISÍ á Akureyri og þeir fjölmiðlar sem fjalla íþróttir á Akureyri. Að þessu sinni voru það 19 aðilar sem skiluðu inn atkvæði af 24. Kosningin fer þannig fram að 10 efstu af hvoru kyni fá stig frá hverjum kjósanda. Stigagjöfin eins konar Eurovision stigagjöf, þar að segja 12 stig fyrir fyrsta sætið, 10 stig fyrir annað sætið, þá 8, svo 7 og niður 1 stig. 5 efstu einstaklingunum af hvoru kyni gert hátt undir höfði með peningaverðlaunum. Þau sem verða í 4. og 5. sæti fá 200.000 krónur hver. 3. sæti fær 250.000 krónur, annað sæti 350.000 krónur og íþróttakarl og íþróttakona Akureyrar fá hvorki meira né minna en 500.000 krónur hvort frá Afrekssjóðnum. Það því til mikils að vinna þó að nafnbótin sé að sjálfsögðu það sem allt snýst Íþróttamaður Akureyrar var fyrst kjörinn árið 1979 þegar Gunnar Gíslason hlaut sæmdarheitið fyrir handbolta og fótboltaiðkun sína og þetta því í 44. skipti sem kjörinu lýst. Alls hafa 28 einstaklingar hlotið þetta sæmdarheiti en oftast allra fasteignasalinn og fyrrum júdókappinn Vernharð Þorleifsson sem hlaut nafnbótina alls 7 sinnum. Síðastliðin 2 ár hefur sama konan hlotið heiðurinn Íþróttakona Akureyrar en það hún Aldís Karabergsdóttir, listlaupadrottning, en fótboltakappinn Brynjar Ingi var krýndur í fyrsta sinn Íþróttakarl Akureyrar árið 2021. Að þessu sinni voru það 9 aðildarfélög innan IBA sem tilnefndu alls 27 íþróttamenn úr sínum röðum, 15 íþróttakonur og 12 íþróttakarla. Mig langar að lokum að þakka forystufólki og sjálfboðaliðum íþróttafélaga og íþróttahreyfingarnar hér á Akureyri fyrir þeirra gríðarlega mikilvæga framlag til íþróttastarfsins. Því vil ég óska Haraldi Ingólfssyni, íþróttaeldhuga ársins, hjartalega til hamingju með nafnbótina. Hann hefur unnið ómetanlegt starf fyrir Íþróttafélag Þórs í mörg ár og sannarlega vel að verðlaununum kominn. ISÍ ákvað að stofna til þessa verðlauna í ljósi þess hve gríðarlega miklu máli sjálfboðaliða skipta í íþróttahreyfingunni og til þess að vekja athygli á mikilvægu starfi þeirra. Án þeirra værum við ekki hér í dag. Einnig vil ég þakka þjálfurum íþróttafólksins fyrir þeirra framlag sem og aðstandendum sem oftast eru mikilvægustu bakhjarlar afreksfólksins okkar. Þá vil ég þakka undirbúningsnefnd Íþróttafólks Akureyrar fyrir þeirra góðu störf, styrktaraðilum
og óska þeim sem heiðruverða hér í dag innilega til hamingju. Takk kærlega fyrir framlag ykkar til íþrótta á Akureyri. Að því sögðu vil ég biðja Ingvar Gíslason að taka við stjórnartaumunum. Ég segi því hátíðina setta, gleðilega hátíð. Fannst ykkur hún ekki geggjuð eða? Mér fannst það líka. Heiðursfélagi IBA, kæru vinir, gleðilega hátíð og takk fyrir trausti Birna og IBA. Það er mér heiður sem fyrir að fá að leiða áfram eitt glæsilegasta viðburð í íþróttalífi okkar Akureyringa ár hvert. Ég stóð hér fyrir ári síðan og minnti viðstadda á sóttvarnaráðstafanir, en það er ekki neitt slíkt að ræða að þessu sinni sem betur fer og ykkur er óhætt að heilsast, faðmast og gleðjast með okkar glæsilega íþróttafólki sem að mestu náði að iðka æfingar og keppni með eðlilegum hætti síðastliðið ár. Ég held að við nokkur hér í undirbúningsnefndinni í fyrra hafi nefnilega enda með því að fá COVID eftir hátíðinni fyrra. Dagskráin í dag, hún er með sama sniði og fyrri ár. Við heyrum ávarp formanns fræðslu- og frístundaráðs, veitum viðurkenningar og lýsum kjör í íþróttakarls og konu Akureyrar 2022. Sem endranær er það íþróttafólkið okkar sem á sviðið og við Akureyringar erum það lukkulega að geta státa af afburða íþróttafólki sem mörg hver hafa komist í fremstu röð í sínum íþróttagreinum. Og ég verð að segja eins og að þegar ég var að undirbúa handritið sem ég styðst við hér í dag og las umsagnir okkar unga og flotta afreksfólk, fylltist ég ofsalega miklu stolti yfir því hversu glæsilega fulltrúa við eigum út allan heim á alls konar mótum og ekki síður yfir því hve fjölbreytt og flott íþróttastarfið á Akureyri er. Áður en lengra er haldið vil ég fyrir hönd íþróttahreyfingarinnar á Akureyri þakka Akureyrarbæ, atvinnulífinu og stuðningsfólki fyrir mikilvægan og góðan stuðning við íþróttahreyfinguna, hvort sem það er með beinum fjárhagslegum stuðningi eða einfaldri hvatningu á keppnisvellinum. Þessi hátíð nýtur til að mynda sérstaks stuðnings frá nokkrum flottum fyrirtækjum. Það eru Höldur bílaleiga Akureyrar, Blómabúð Akureyrar, Austur, Eyr Restaurant 66 gráður norður, Menningafélag Akureyrar, Vorhús, ITS Makros, MS, Nice Air, Guju Nóa, Skógarböðin, Völdklass, Strikið, Restaurant, Sportver og Kjarnafæði Norlenska. Þá er ekkert að vanbúnaði og ég býð velkominn á sviðið Heimi Örn Árnason sem flytur ávarp formanns fræðslu- og lýðheilsuráðs. Gjörðu svo vel. Ekki svona rosalega löng ræða eins og þetta lítur út fyrir að vera. Bæjarstjóri, heiðursfélagar IBA, formaður IBA, kæra íþróttafólk og aðrir góðir gestir. Ég vil byrja að þakka því innilega fyrir þann heiður að fá ávarp hérna í dag. Hér erum við saman komin til að fagna þeim góða árangri sem íþróttafólki okkar náði á árinu 2022. Árið var bæði gjöfult og gæfuríkt á vettvangi íþrótta. Íþróttafólk okkar náði frábærum árangri í mörgum íþróttagreinum og við getum svo sannarlega verið stolt af þeim afrekum sem við náðum. Á árinu áttu við, það er að segja 2022, 116 landsliðsmenn og konur í 11 íþróttagreinum og 215 Íslandsmeistaratitla í 13 íþróttagreinum. Allir þessir íþróttamenn hafa lagt gríðarlega mikla vinnu á sig til að ná þessum árangri og ég óskaði þeim innilega til hamingju. En árið 2022 var ár áhorfenda. Maður fann að Íslendingar voru fyrstir í að fá stemninguna beint í æð. Og Akureyringar fengu svo sannarlega fullt af frábæri skemmtun árið 2022 á allskyns íþróttaviðburðum. Ég hvet fólk til þess að vera enn duglegra að mæta á völlinn. Því þessir íþróttamenn hafa lagt gríðarlega mikið á sig
og eiga svo sannarlega stuðningi okkar skilið. Á Akureyri er fjölbreytt íþróttastarf. Það geta allir fundið sér eitthvað við sitt hæfi. Aðstæðan í bænum er í marga staði alveg til fyrirmyndar og engin tilviljun að fólk komi hingað í tugþúsunda tali og njóti góðra stunda í okkar frábæra bæ. En það er einnig spennandi tíma framundan í uppbyggingu og íþróttamannvirkjum hér á Akureyri. Inniaðstaðan í skautahöllinni er á lokametrónum, uppbygging á KA-svæðinu er hafin, inniaðstað golfklúbbsins mun færast upp á jaðar og uppbygging á æfingasvæði Þórs fer í gang eins fljótt og unnt er. Það er einnig mörg önnur verkefni sem Akureyrarbær er að vinna í samstarfi við íþróttafélögin til þess að aðstoða íþróttaiðkun að vera betri og betri á næstkomandi árum. Íþróttabærinn Akureyri hefur sýnt fram á að íþróttaiðkun hefur bæði gott gildi fyrir einstaklinga og samfélagið í heild. Íþróttir skipa stóran sess í lífi barna og ungmenna og er mikilvægur þáttur í uppeldi þeirra. Í íþróttastarfi læra börn og ungmenni aga, reglur, samvinnu, læra að keppa á heiðarlegan hátt og bera virðingu fyrir hvort öðru. Agi er hins vegar orð sem fær oft neikvæða merkingu að mínu mati. En það er mitt mat að agi sé lykillinn að velgengni í íþróttum og í lífinu almennt. Að skapa góðan, sanngjarnan aga í íþróttum og í lífinu er gulls í gildi. Þar er samvinna þjálfara og kennara og foreldra lykilatriði. Margar rannsóknir hafa sýnt að það sé mjög skýrt að íþróttaiðkun og regluleg hreyfing hefur mikið forvarnargildi fyrir börn og ungmenni. Foreldrar og forráðamenn gegna mikilvægu hlutverki í forvarnarstarfi fyrir börnin sín og hafa þau skyldur að kynna börnunum sínum fyrir þeim möguleikum að stunda íþróttir og reglulega hreyfingu. Það hefur verið sýnt frá að ungmenni sem að stunda skipulagðar íþróttir innan íþróttafélagana eru í góðum tengslum við foreldra sína. Þeir eru oftar en ekki betur á sig komin líkamlega, gengur betur í skóla, hafa meiri sjálfsvirðingu, eru lífsglaðari, borða hollari mat og nota síður vímuefna. Að þessu sögðu sjáum við öll af hverju það skiptir máli að halda börnum og ungmennum sem lengst í íþróttum. Það er einnig virkilega jákvæð þróun að íþróttafélögin eru sífellt að vinna meira í því að hjálpa börnum og ungmennum með hugarfar, sjálfstraust og andlegu hliðina með hjálp íþróttasálfræðinga. Það er vel gert hjá íþróttafélögum. En okkar stærsta vandamál næstkomandi ár eru því miður mikil notkun á farsímum, nikótínpúðum og einnig svefnleysi ungmenna. Nýjustu rannsóknir sýna að ungmenni eru oftar en ekki að vakna á nóttunni til þess að athuga hvort við ekki komin örugglega með nýtt like á myndinni sem við postuðum fyrir kvöldið. Já, þetta er virkilegt vandamál. Ég held því miður, nema við gerum eitthvað róttækt í þessu, að þetta vandamál mun stækka og versna á næstu árum. Það er okkar hlutverk, fullorðna fólksins, að laga þetta. Svefnleysi ungmenna er nátengt símanotkun og einnig eru sjúkraþjálfarar að byrja að taka eftir að bakmeiðsli og hálsmeiðsli eru að aukast vegna símanotkunar. Þetta eru mál sem við verðum að taka föstum tökum, þarna er samvinna heimilis, skóla og íþróttafélaga lykilatriði. En þeir sem stunda íþróttir þekkja þá góðu tilfinningu að uppskýra árangur erfiðisins. Árangur í íþróttum næst aldrei nema með mikilli vinnu, elju og dugnaði. Það auki er mikilvægt í íþróttum sem í lífinu að missa ekki sjónar af markmiðum sínum. Íþróttafólk veita að það þarf að skipuleggja sig, kunna forgangsraða, svo hægt sé að sinna því helsta sem viðkvæmur í lífinu. Það er fjölskylda, vinir og fleira. Akureyri hefur sem betur fer lagt mikla áherslu á stuðning við íþróttastarfi börn og ungmenni og það munum við gera áfram. Það gleður mig að segja frá því að fræðslu- og lýðheilsuráð samþykkt á fundi sínum fyrir áramót að hækka frístundastyrk ungmenna til 45.000 krónur frá með 1. janúar 2023. Og þetta er fyrir öll börn 6-17 ára. Í dag er 70-75% foreldra að nýta sér sinna styrk og í draumaheimi er það 100% tala. Og við munum hvetja til þess. Sjálfur hef ég verið á fullu íþróttastarfi hér í bæ
frá árunni 1984. Ég ætla að útskýra þetta betur. Það er að segja þegar ég mætti mér að fyrsta fótboltaæfingu á Malavelli Káa 5 ára gamall. Á þessum tæpum 40 árum hefur maður eytt mörg þúsund klukkutímum í æfingar, þjálfun, sjálfboðinu og félagsstarfi í þágu íþróttalífs á Akureyri. Það er óhætt að segja að ég sjá ekki eftir einustu mínútu því ég hef eignast ógrynni af vinum og kunningjum í gegnum þetta félagsstarf. Heppnastu var ég hins vegar að frændi minn, Jóhannes Gunnar Bjarnason, íþróttakennari, þjálfaði mig samfleytt í 10 ár. Hann kenndi mér allt aga, reglur, samvinnu, jafnrétti og að keppa á heiðarlegan hátt, bera virðingu fyrir öðrum. Hann kenndi mér einnig hvernig hún á árangri, gefast ekki upp, koma vel fram við aðra og allt sem tengdist því hann á árangri, bæði íþróttum og lífinu almennt. Honum á ég mikið að þakka. Kæru gestir, ég tóla okkur afar lánsam að eiga alla þennan fjölda íþróttamanna sem leggja sig fram við hann á árangri í íþróttinni sinni. Auk sjálfboðaliða sem nýta frítíma sinn til að efla íþróttafélögin í samfélaginu öllu til heilla. Ágætu gestir, ég færi ykkur og bæjarbúum öllum góðum kveðjur, mjög góða kveðjur frá bæjarstjórn og fræðslu og lýðheilsuráði Akureyrar með þökk fyrir frábært íþróttaár 2022. Einnig vil ég þakka félögum mínum í stjórn Afrekssjóð fyrir mjög gott samstarf. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Heimir. Nú þá er komið að því að veita viðurkenninga vegna Íslandsmeistara 2022 og ég ætla að biðja Ellert Örn Ellingsson og Heimi Örn Árnason ásamt Helgu Björg Ingvadóttur, framkvæmdastjóra IBA, að koma hér upp. Nú líkt og Heimi sagði þá eruðu samtals 215 íþróttamenn frá 12 aðildarfélögum IBA, Íslandsmeistarar árið 2022. Og þá voru það 9 aðildarfélög IBA sem áttu 116 landsliðsmenn árið 2022. Og fyrirkomulagið er þannig að ég les upp aðildarfélagið og bið fulltrúa þess félags að koma hér upp og taka móti viðurkenningunni. Og þetta er semst viðurkenning fyrir Íslandsmeistaratitla. Það er fimleikafélag Akureyrar, 2 Íslandsmeistarar. Og ég keyri þetta bara svolítið áfram. Það er golfklúbbur Akureyrar, 6 Íslandsmeistarar. Enginn frá golfklúbbnum. Hjólreiðafélag Akureyrar, 3 Íslandsmeistarar. Enginn þar. Íþróttafélagið Akur, 12 Íslandsmeistarar. Íþróttafélagið Þór, 30 Íslandsmeistarar og Þór Káa, 29 Íslandsmeistarar. KKA, Aksturs íþróttafélag, 3 Íslandsmeistarar. Knattspyrnufélag Akureyrar, 41 Íslandsmeistari og Þór Káa, 29. Siglingaklúbburinn Nökkvi, 2 Íslandsmeistarar. Skautafélag Akureyrar, 61 Íslandsmeistari. Skíðafélag Akureyrar, 3 Íslandsmeistarar.
enginn þaðan. Skotfélag Akureyrar, 2 Íslandsmeistarar. Og Ungmennafélag Akureyrar, 21 Íslandsmeistari. Ég gefa þeim öllum gott klapp. Nú þá komið að næsta dagskrárlið. Það eru heiðursviðurkenningar fræðslu- og lýðheilsuráðs og að þessu eru það 4 einstaklingar sem að fá viðurkenningar og við gerum þetta þannig að við tökum þetta í stafrófsröð og ég bið verðlaunahafanum að koma hér upp einn í einu. Okkur langar að nefna það að við höfum samt áhuga að ná mynd af hópnum hérna í lok athafnar eða væri til í að koma hérna saman síðan upp að sviðinu. Nú heiðurs viðurkenningu fræðslu- og lýðheilsuráðs hlýtur Herbert Bárður Jónsson. Og það eru Ellert Örn og Heimir sem að sjáum að veita viðurkenninguna. Nú Herbert Bárður Jónsson, eða Hebbi, er fæddur 13. desember 1936 og hefur frá unga aldri sett mark sitt á starf Íþróttafélagsins Þórs. Rétt fyrir árið 1960 var Herbert kjörinn í aðalstjórn Þórs og sat þar í mörg ár, meðal annars sem hægri hönd formanns til ársins 1980. Í stjórn Þórs vann hann meðal annars ötullega að málefnum körfuboltans og handboltans hjá félaginu þegar þessar greinar voru að slíta barnsskónum í félaginu. Eftir að Herbert sagði sig frá stjórnarstörfum var hann áfram fyrirferðarmikill í störfum fyrir félagið. Til dæmis sá hann öfluga geðþjálfunarþjónustu félagsins í mörg ár. Herbert er enn í dag nánast daglegu gestur í Hamri félagsheimili Þórs þar sem hann leggur sitt af mörkum til félagsins. Fyrir óteljandi verkefni, hjarta og sál í þágu íþróttahreyfingarinnar á Akureyri og Íþróttafélagsins Þórs hefur Herbert verið veitt gullmerki Þórs, gullmerki ISÍ, silfurmerki IBA og heiðursfélaganafnbót Þórs. Gefum honum gott klapp aftur. Heiðursviðurkenning fræðslu- og lýðheilsuráðs hlýtur Páll Jóhannesson. Páll Jóhannesson, Palli Jó, er fæddur 13. febrúar 1958. Páll lét strax til sín taka sem foreldri í starfi Þórs og spurði ekki hvað félagið gæti gert fyrir hann, heldur hvað hann gæti gert fyrir félagið. Páll satt í stjórn félagsins í mörg ár og á tímabili ritari aðalstjórnar Þórs. Hann var ritstjóri heimasíðu Þórs í mörg ár og sá viðtöl, ljósmyndir, umfjallanir í öllum greinum og aldursflokkum og gerði heimasíðu Þórs að mjög lifandi og öflugu miðli. Fáir félagsmenn búa yfir eins mikilli þekkingu og vitneskju úr sögu Íþróttafélagsins Þórs og Páll. Enda er saga félagsins honum hugleikin og er til dæmis ljósmyndasafn hans úr félagsstarfi Þórs dýrmæt heimild sögu sem enn er verið að segja. Páll er enn að vinna að verkefnum fyrir félagið sitt og fyrir óeigingert starf í þágu Þórs hefur Páll hlotið gullmerki félagsins. Gefum honum gott klapp. Heiðursviðurkenningu fræðslu- og lýðheilsuráðs hlýtur Sigríður Jóhannsdóttir. Sigríður Jóhannsdóttir, eða Sigga systir eins og við mörg köllum hana, er fædd 27. desember 1963 og lék á sínum yngri árum knattspyrnu með knattspyrnufélagi Akureyrar. Utanvallar hefur Sigríður gegnt ábyrgðarstörfum fyrir KA í áratugi og meðal annars verið gjaldkeri aðalstjórnar KA í fjölmörg ár, samhliða því að vinna ötullega fyrir unglingaráð KA í handbolta. Á árum áður, fyrir tíma rafrænna lausna, voru til dæmis verkefni gjaldkera félagana öðruvísi en í dag og hefur Sigríður staðið ótal stundum í KA-heimilinu og tekið við æfingagjöldum eða greiðslum fyrir keppnisferðir hvenær sem var sólarhringsins. Sigríður er svo sannarlega áreiðanlegi sjálfboðaliðinn sem vinnur ómetanleg verkefni á bakvið tjöldin í stóru íþróttafélagi og gætir á því að hinn fjölmörgu ósýnilegu verkefni séu leyst og unnin öllum til heilla. Fyrir óeigingert starf í þágu KA hefur Sigríður hlotið gullmerki félagsins. Gefum henni gott klapp.
Síðastur en ekki sístur, heiðursviðurkenningu fræðslu- og lýðheilsuráðs hlýtur Þormóður Einarsson. Þormóður Einarsson, eða Móði, er fæddur 14. nóvember árið 1943 og hefur nánast frá fæðingu verið tengdur knattspyrnufélagi Akureyrar sterkum böndum. Þormóður lék knattspyrnu með IBA og seinna meir með KA við góðan orðstír og er meðal annars fyrirliði KA sem fór í fyrsta skipti upp í efstu deild. Þormóður var fyrsti formaður knattspyrnudeildar KA á sama tíma og hann var leikmaður og fyrirliði liðsins. Eiginkona hans, Elínborg Árnadóttir, þvoði búningana af öllum flokkum félagsins. Síðar var Þormóður skeið framkvæmdastjóri KA. Handlaginn og bóngóður hefur Þormóður látið KA nota góðs af sínum kröftum í gegnum árin í fjölmörgum verkefnum sem drifið hafa daga félagsins. Margra ára bil fór ekki fram sá handboltaleikur hjá KA nema að Þormóður væri tímavörður eða ritari í sjálfboðastarfi. Fyrir óþrjótandi starfi í þágu knattspyrnufélags Akureyrar og íþróttahreyfingarinnar á Akureyri hefur Þormóður hlotið gullmerki KA, gullmerki KSÍ og verið sæmdur heiðursfélaga nafnbót KA. Gefum honum gott klapp og þeim öllum. Þá eru komin í 5. dagskrárlið sem eru styrkveitingar til afreksefna og eins og fram hefur komið þá eru það 10 einstaklingar sem að hljóta styrki og það er sama fyrirkomulag. Ég bið ykkur að koma hér upp og taka á móti viðurkenningum frá Heimi Árnasyni og Ellert. Það er þannig að afrekssjóður styrkir ungmenni sem talinu með markvissri þjálfun geta skipað sér á bekk með þeim bestu á landsvísu og styrkur hvers og eins 200.000 krónur. Og þetta er tekið í stafrófsröð og við byrjum á Birnir Vagn Finnsson, UFA. Birnir er einn efnilegasti fjölþrautamaður landsins og hefur metnað til að ná langt. Hann stefnir á þátttöku á Íslandsmeistaramóti í tugþraut og fjölþraut á árinu sem á Íslandsmeistaramóti 15 til 22 ára, sem á fullorðuna innan og utanhús. Hann er með metnaðarfull markmið og ekki ólíklegt að við eigum eftir að heyra nafn hans nefnt á sama tíma og Íslandsmeistaratitlar í framtíðinni. Glódís Edda Þuríðardóttir, KFA. Glódís Edda er afrekskona í frjálsum íþróttum. Hún er í A-landsliði Íslands frá árinu 2019 og er margfaldur Íslandsmeistari innan og utanhús árið 2022. Glódís er nú í háskóla í Bandaríkjunum og keppir því erlendis á innanhústímabilinu veturinn 2023 en stefnir á þátttöku í mótum innanlands í sumar. Þá mun hún verða á faraldsfæti með landsliðinu, til dæmis á smáþjóðaleikum og EM U23 í Espoo í Finnlandi. Gefum henni gott klapp. Ísfold Marí Sigtryggsdóttir, Þór KA. Ísfold Marí er efnilegu leikmaður meistaraflokks Þór KA og er jafnframt U19 landsliðskona Íslands. Hún þykir fylgin sér metnaðarfullur spennandi leikmaður. Hún er með skýr og háleit markmið og tekur fótboltaiðkun sína mjög alvarlega. Þrátt fyrir ungan aldur má segja að Ísfold lifi, æfi og hægi sér eins og atvinnumanneskja í íþróttinni. Gefum henni gott klapp. Jóhann Gunnar Finnsson, Fimleikafélagi Akureyrar. Jóhann Gunnar keppti fyrir hönd Íslands á EM í desember 2021 í blönduðu liði unglinga. Liðið hafnaði í 3. sæti. Hann var svo í karlaliði Íslands sem hafnaði í 4. sæti á EM í hópfimleikum 2022. Jóhann er á samning hjá Stjörnunni í Garðabæ og leggur því mikið á sig til að stunda íþrótt sína. Hann stefnir á að vera áfram í íslenska karlalandsliðinu og keppa á stórmótum fyrir Íslands hönd. Katrín Rós Björnsdóttir, Skautafélagi Akureyrar.
Katrín leikmaður íslenska kvennalandsliðsins í íshokkí. Hún einn hæfileikaríkasti hokkileikmaður landsins. Hún hefur vaxið á síðustu árum og spilað stórt hlutverk í landsliði Íslands sem náði sínum besta árangri á heimsmeistaramóti þegar liðið vann gull í annarri deild. Katrín hefur alla burði til að þróa sem leikmaður og ná langt í íþróttinni. Karen Lind Helgadóttir Þór. Karen 19 ára gömul körfuknattleikskona og hefur nú þegar leikið 113 meistaraflokksleiki. Hún spilar stórt hlutverk hjá kvennaliði Þórs. Hún öflugur liðs- og félagsmaður sem gerir allt fyrir lið sitt og liðsfélaga. Þá hefur hún spilað með yngri landsliðum Íslands og var hluti af 20 ára liði Íslands á stórmótum sumari 2022. Hún stefnir á að verða betri leikmaður, leggja hart að sér og styrkja sig enn meira. Ormur Karl Jónsson, Skautafélagi Akureyrar. Ormur 17 ára og þegar orðinn lykilleikmaður Skautafélags Akureyrar. Hann góð fyrirmynd yngri leikmanna og hefur sýnt mikinn metnað og vinnusemi til þess að ná lengra í íþróttinni. Hann spilaði stórt hlutverk í U18-liði Íslands sem vann til silfurverðlauna í 3. deild A á heimsmeistaramóti 2022. Þá var hann einnig í U20 ára liðinu sem tók þátt í heimsmeistaramóti annarra deildar B. Salka Sverrisdóttir, Fimleikafélagi Akureyrar. Salka þykir ein efnilegasta fimleikakona sem fram hefur komið í starfi 5AK. Hún ákveðin, dugleg og með mikinn metnað og hefur mikla athygli á markmiðum sínum. Salka var í liði Íslands sem keppti á Evrópumótinu í september síðastliðnum og átti mjög stóran þátt í árangri liðsins 3. sæti. Til að æfa í hópfimleikum fer Salka til Reykjavíkur á skylduæfingar og ef hún kemst ekki suður þá mætir hún ein á æfingar í fimleikahúsinu í Giljaskóla. Gefum henni gott klapp. Skarphéðinn Ívar Einarsson, Káa. Skarphéðinn þykir einn af efnilegri handboltamönnum landsins í dag. Hann fastamaður í 2004 landslið Íslands sem náði flottum árangri á lokamótum EM síðastliðið sumar. Skarphéðinn æfir gríðarlega vel og hefur sýnt það að ekkert vantar upp á metnað og vinnusemi sem forsenda þess að ná langt. Þá Skarphéðinn farinn aðeins 17 ára að spila stórt hlutverk í meistaraflokki Káa í handbolta. Ævar Freyr Valbjörnsson, Skíðafélagi Akureyrar. Ævar skíðagöngumaður hjá Skíðafélagi Akureyrar. Hann stundar íþrótt sína af mikilli samviskusemi og frábær og góð fyrirmynd. Hann mjög meðvitaður sín markmið og framtíðarplön og hefur alla burði til að ná þeim ef hann heldur sínu striki. Framundan hjá Ævari meðal annars mót í Noregi sem og innanlands. Þá það komið. Þið herramenn megið fara að fá okkur sæti. Takk. Þú ferð ekki neitt. Þá erum við komin að því sem við öll höfum beðið eftir. Það að velja íþróttakonu og íþróttakarl Akureyrar fyrir árið 2022. Við ætlum að taka myndir hér af verðlaunahöfum upp á sviðinu þegar þau taka á móti verðlaununum. Og við ætlum að byrja á því að spila stuttakynningu á 10 efstu tilnefndir voru og við ætlum að byrja á 10 efstu íþróttakörlunum. 10 efstu tilnefningar Íþróttakarls Akureyrar 2022 eru Alex Kambri Orrason, Káa fyrir kraftliftingar. Alfred Birgisson, IF Akur fyrir bogfimi. Baldvin Þór Magnússon,
UFA fyrir hlaup. Bjarni Guðjón Brynjólfsson, Íþróttafélagið Þór fyrir knattspyrnu. Ívar Örn Árnason, KA fyrir knattspyrnu. Jóhann Már Leifsson, Skautafélag Akureyrar fyrir íshokkí. Lárus Ingi Antonsson, Golfklúbbur Akureyrar fyrir golf. Miguel Mateo Castrillo, KA fyrir blak. Nökkvi Þeyr Þórisson, KA fyrir knattspyrnu. Og Óðinn Ríkarsson, KA fyrir handbolta. Ég var að reyna að fá þau til að hækka, mér finnst það svo geggjað. Og þá ætlum við að sjá kynningu á 10 efstu íþróttakonunum í kjöri til Íþróttakonu Akureyrar 2022. 10 efstu tilnefningar til Íþróttakonu Akureyrar 2022 eru Aldís Kara Bergsdóttir, Skautafélag Akureyrar fyrir listskauta. Andrea Ír Ásmundsdóttir, Golfklúbbur Akureyrar fyrir golf. Anna María Alfreðsdóttir, IF Akur fyrir bákfimi. Hafdís Sigurðardóttir, Hjólreiðafélag Akureyrar fyrir hjólreiðar. Jóna Margrét Arnarsdóttir, KA fyrir blak. Rakel Sara Elvarsdóttir, KA vegna kvennaliðs KA Þór fyrir handbolta. Rut Jónsdóttir, KA vegna kvennaliðs KA Þór fyrir handbolta. Salka Sverrisdóttir, Fimleikafélag Akureyrar fyrir hópfimleika. Sigþóra Brynja Kristjánsdóttir, UFA fyrir hlaup. Valdís K. Þorvarðardóttir, KA fyrir blak. Ég ætla að biðja bæjarstjóra Ásthildi Sturludóttur að koma hér upp og hún ætlar að veita íþróttafólkinu verðlaun og hún Helga Björg ætlar að vera henni til hals og traust. Ég vil líka nefna, ég vil nota tækifæri og þakka N4 fyrir þeirra framlag við gerða þessa glæsilega kynningamyndbands og svo vil ég náttúrulega nota tækifærið og þakka nefndinni sem var á störfum við undirbúning kærlega fyrir sín störf. Ásamt undirrituðum var það Linda frá Íþróttafélaginu Þór og Birna formaður og IBA og Ellert, er nokkuð að gleyma einhverjum? Og Helga Björg fyrirgefðu sem er nýtekið við sem framkvæmdastjóri. Linda til dæmis mjög stressuð að sjáum að þetta gangi allt saman, hún er á takkanum en þetta hefur bara gengið mjög vel þó við séum ekki alveg búin. Og þegar við erum búin að lýsa kjörinu að þá er hátíðinni formlega slitið. Verðlaunin fyrir 5. sæti karla og kvenna eru 200.000 úr afrekssjóði Akureyrar, það er blómvöndur frá Blómabúð Akureyrar, málverk eftir Guðju Nóa, kassi af hleðslu frá MS og handklæði frá Vorhús. Og við ætlum að byrja á 5. sæti karla og ég bið viðkomandi íþróttamanna að ganga hér upp þegar að lesturinn hefst. Og í 5. sæti Jóhann Már Leifsson, Skautafélagi Akureyrar.
Jóhann Már var valinn íþróttakarl Skautafélags Akureyrar 2022 sem og íþróttakarl íshokkídeildar félagsins. Hann spilaði stórt hlutverk í liði SA Víkinga sem var Íslandsmeistar á árinu og var stigahæsti leikmaður Íslandsmótsins með 16 mörk og 24 stoðsendingar í 16 leikjum. Þá var hann lykilleikmaður Íslands sem vann gullverðlaun á heimsmeistaramóti í 2. deild B síðastliðið vor. Þar var hann einnig verðlaunaður fyrir að vera besti sóknarmaður mótsins. Þá það 5. sæti kvenna og í 5. sæti Anna María Alfreðsdóttir, Akur. Anna María var valin bogfimikona ársins 2022 af Bogfimisambandi Íslands. Keppnisgrein hennar tryssubogi. Hún var ekki langt frá því að vinna til verðlauna á Evrópumeistaramóti þar sem hún keppti 5 sinnum til úrslita. Hún vann 3 Íslandsmeistaratitla á árinu og sló 18 Íslandsmet. Auki vann hún 3 gullverðlaun í BC landsliðsverkefnum. Hún var í 8. sæti á World Series Open heimslista heimssambandsins 2021 til 2022 innanhús. Hún var annar hæsti Norðurlandabúin á heimslista þar sem hún var á topp 60 og komst í topp 30 á Evrópulista. Þá erum við komin í 4. sætið og verðlaunahafar fyrir 4. sætið karla og kvenna fá á launum 200.000 úr Afrekssjóði Akureyrar, blómavönd frá Blómabúð Akureyrar, málverk eftir Guðju Nóa, kassahleðslu frá MS og handklæði frá Vorhús. Og í 4. sæti karla Ívar Örn Árnason, knattspyrnumaður KA. Varnarmaðurinn Ívar Örn átti ótrúlega gott tímabil í bestu deild karla með KA síðastliðið tímabil. Hann spilaði 26 af 27 leikjum KA í það sumarið og var lykilleikmaður í frábærum árangri liðsins. Hann fékk mikið lof fyrir leik sinn og var valinn í lið ársins af fótboltasérfræðingum. Þá var hann valinn besti leikmaður KA af leikmönnum sjálfum í lok móts. KA-liðið með Ívar í hjarta varnarinnar endaði í 2. sæti bestu deildarinnar og tryggði sér þátttökurétt í Evrópukeppni 2023. Áfram höldum við og í 4. sæti kvenna Jóna Margrét Arnarsdóttir, blagkona KA. Jóna Margrét var valin íþróttakona KA árið 2022. Hún aðal uppspilari í liði KA sem var deildar, bikar og Íslandsmeistari og hampaði þar með öllum titlum sem í boði voru. Hún var fyrirliði liðsins seinni hluta tímabilsins og var í lok keppnistímabilsins valin besti uppspilari úrvalsdeildar BLI. Síðastliðið sumar var hún valin í A-landslið kvenna sem tók þátt í Evrópumóti. Að auki spilaði hún með U21 árs landsliði Íslands og U19 liði Íslands á alþjóðlegum mótum. Þá erum við komin í 3. sætið og í verðlaun fyrir 3. sæti karla og kvenna 250.000 úr Afrekssjóði Akureyrar, eignabikar frá Höldi, blómavöndur frá Blómabúð Akureyrar, málverk eftir Guðju Nóa, kassi af hleðslu frá MS, íþróttaskór frá Sportver, gjafabréf fyrir 2 í skóabúðin, gjafabréf á strikið og mánaðarkort í World Class. Það eru 4 hendur til að halda á þessu öllu. Nú í 3. sæti karla Óðinn Þór Ríkarsson, handklæðsmaður KA. Nú Óðinn Þór, þetta ekki Óðinn, en hann eins og við vitum ekki á landinu. Óðinn Þór var markahæsti leikmaður Ólísdeildarinnar tímabili 2021-2022 og átti hann stóran þátt í því að KA komst í bikarúrslit það keppnistímabil. Þá var hann valinn í 35 manna landsliðshóp Íslands fyrir Evrópumótið í Búdapest í Ungverjalandi sem haldið var í janúar 2022. Og svo sáum við hann með íslenska landsliðinu á HM í Svíþjóð nú í janúar, en það mót sem í Svíþjóð og Pólandi stendur enn yfir. Óðinn spilar í dag með Katteten í Sviss og leikur meðal annars með þeim í Evrópudeildinni.
Nú í þriðja sæti kvenna Rut Jónsdóttir, handknattleikskona KA. Þetta heldur ekki Rut, þetta velkomin. Rut Jónsdóttir einn reynslumesti leikmaður KA Þór og íslenska kvennalandsliðsins. Hún jafnframt fyrirliði landsliðsins. Hún var leikmaður í liði KA Þór sem gerði harða atlugu að öllum titlum sem voru í boði. Lið KA Þór hafnaði í þriðja sæti Olísdeildarinnar og komst í Final Four í bikar á keppnistímabilinu 2021-2022 en þar var Rut algjör máttarstólpi. Nú þetta gengur bara vel og við erum komin í annað sætið og verðlaun fyrir annað sæti karla og kvenna eru 350.000 úr afrekssjóði Akureyrar, eignabikar frá Höldi, blómvöndur frá Blómabúð Akureyrar, málverk eftir Guðju Nóa, kassi af hleðslu frá MS, íþróttaskór frá Sportver, gjafabréf fyrir 2 í Skógabúðin, leikhúsmiði frá Menningafélag Akureyrar, gjafabréf frá Austur Pizza Bar og grunnnámskeið hjá ITS Makros. Og við byrjum á körlunum. Í öðru sæti íþróttakarl Akureyrar 2022 Baldvin Þór Magnússon, UFA. Baldvin Þór hélt áfram að bæta glæsilegan árangur sinn í millivegalengdarhlaupum á árinu 2022. Hann keppti 3000 metra hlaupi á HM innanhús og komst þar í úrslit og átti frábært tímabil í Bandaríkjunum og var meðal annars þrefaldur svæðismeistari í 1 mílu, 3000 metrum og 5000 metra hlaupum. Þá setti hann 3 Íslandsmet á árinu í 3000 metra hlaupi innanhús og í 5000 metra hlaupi innan og utanhús. Þá hann Íslandsmeistari í hálfmaraþoni og 1500 metra hlaupi utanhús. Jónu gott klapp. Nú þá íþróttakona Akureyrar annað sæti. Það Aldís Kara Bergsdóttir, listhlaup skautafélagi Akureyrar. Nú Aldís Kara var valin íþróttakona Akureyrar fyrir árið síðan eða árið 2021. Hún var valin skautakona ársins hjá skautafélagi Akureyrar árið 2022. Í janúar 2022 keppti hún fyrst íslenskara skautar á Evrópumeistaramóti sem haldið var í Tallinn í Eistlandi. Þar hafnaði hún í 34. sæti með 42,23 stig. Þá keppti hún á Norðurlandamóti í Danmörku þar sem hún náði hæstu stigum sem íslenskur skautari hefur fengið á Norðurlandamóti, 119,75 stig. Hún jafnframt fyrsti íslenski skautarinn til að hljóta þátttökurétt á heimsmeistaramóti unglinga sem og á Evrópumeistaramóti fullorðinna í 27 ára sögu Skautasambands Íslands. Gefum henni gott klapp. Nú þá komið að því að krýna íþróttakarl og íþróttakonu Akureyrar árið 2022 og það ljóst að það eru ný nöfn sem að verða skrifuð á báða bikara. Nú verðlaunahafar hljóta 500.000 krónur úr afrekssjóði Akureyrar, farand og eignabikar gefnir af Höldi, blómavöndur frá Blómabúð Akureyrar, 50.000 króna gjafabréf frá Næser, málverk eftir Guðju Nóa, kassi af hleðslu frá MS, íþróttaskór frá Sportver, gjafabréf í Skógabúðin, gjafabréf frá Kjarnafæði Norðlenska, íþróttataska frá 66 gráðu norður og grunnnámskeið hjá ITS Makros. Íþróttakarl Akureyrar 2022 Nökkvi Þeyr Þórisson, knattspyrnumaður KA. Það móðir hans sem kemur hér upp, innilega til hamingju. Nökkvi Þeyr sló heldur betur í gegn árið 2022. Hann hvorki meira en minna en skoraði 17 mörk í 20 leikjum fyrir KA í bestu deildinni sem og nokkur mörk í bikarkeppninni. Hann endaði sem markahæsti leikmaður deildarinnar þrátt fyrir að missa af síðustu 7 leikjum tímabilsins eftir að draumur hans atvinnumennsku rættist og hann gekk til liðs við KV Beerschot í Belgíu í byrjun september. Í lok tímabilsins var hann valinn í lið ársins þar sem hann var markahæsti leikmaðurinn, besti sóknarmaðurinn og lokum var hann einnig valinn besti leikmaður deildarinnar, bæði að sérfræðingum sem og leikmönnum og þjálfurum deildarinnar. Með framgöngu sinni var Nökkvi Þeyr sér inn sæti A-landsliði karla í knattspyrnu á árinu 2022 og spilaði hann sinn fyrsta A-landsleik núna í janúar 2023. Þá var Nökkvi Þeyr einnig valinn íþróttakarl KA árið 2022.
Og þess má geta að þessi hátíð er í beinu streymi og aldrei að vita nema Nökkvi sé að horfa og sendi mér skilaboðum það hvernig á að bera fram þetta liðsnafn sem hann er að spila fyrir. Nú þá er komið að íþróttakonu Akureyrar 2022. Hún er Hafdís Sigurðardóttir, hjólreiðafélagi Akureyrar. Hafdís Sigurðardóttir er ein fremsta hjólreiðakona Íslands í dag. Hún átti sitt besta keppnistímabil árið 2022 og stóð uppi sem tvöfaldur Íslandsmeistari og bikarmeistari bæði í götuhjólreiðum og tímatöku í A-flokki kvenna. Hafdís var valin til að keppa fyrir Íslands hönd á EM í Þýskalandi bæði í götuhjólreiðum og tímatöku. Þar lagði Hafdís sig alla fram og var með frábæran tíma í tímatökunni og hjólaði síðan tæpa 90 km í hrikalega erfiðri og hraðri keppni götuhjólreiða. Hafdís er farin að reyna fyrir sér í öðrum greinum og keppti hún á Íslandsmótinu í Kriterium og lenti þar í öðru sæti. Þá keppti hún einnig á Íslandsmótinu í Cyclocross og lenti þar í 3. sæti. Hafdís fór til Svíþjóðar í júlí og keppti þar í Post Nord U6 og endaði þar í 4. sæti. Hún var í lok tímabilsins valin hjólreiðakona Íslands hjá HRI og hjólreiðakona HFA fyrir keppnisárið 2022. Gefið þeim nú gott klapp og þakka ykkur kærlega fyrir komuna. Kannski áður en fyrstu 3 sætin fara úr sal, þá vil ég minna á að sækja hleðsluna. Ég vil ekki koma þessu á okkur. Já, og allir sem fengu verðlaun og afrekshöfnin koma upp á svið til að taka mynd. Og einnig heiðursfélagarnir.